Marhite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumangpalai tu tano on. Amen. Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru, ai nunga dipangkataion harimbanan angka halongangan. Nunga dipamotohon Jahowa hatuaonna, nunga dipapatar Ibana goarna di adopan ni angka gelgel. Nunga ditumpahi tangan ni siamunna, na dibahen Ibana haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, suru ma Tondi Parbadia na tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami marhite ari ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus. Jala asa lamganda haporseaonnami marhite sangkiremon na mangolu. Asa tongtong diingot hami na hehe roha, hami muse sian na mate, songon Tuhannami Jesus Kristus. Tuhannami naung hehe sian na mate i. Amen. Tatangianghon ma patik ni Debata, patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatamu, ninna Debatanta, ndang jadi manat ahu bahenonmu debata. Patik paduahon. Ndang jadi dohononmu jala ndang jadi tumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, dohot na di bagasan aek na di toru di tano, ianggo tung ndada disombahon manat siholoan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so tore dalanna, ai hohomna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pangadiaon ari Minggu i, binoan ari ma ulaon na siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari pararian ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi unang-unang di angka na sadari i, manang anakmu pe, manang boru, manang naposom na lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na marhite. Ai binoan ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot na seisina. Dung i maradia do Ibana di ari papituhon i, dibahen i do umbahen ari Debata Jahowa, ari paradianna i jala diparadiai. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na dilehon Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mangunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo pasidangkon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Ndang jadi hadiangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi hadiangan ni roham dongan sarite ni donganmu, manang naposo na baoa, manang naposo na boruboru, manang ombuna, manang hodana, manang dia pe umpasa ni donganmu. I do sahatna. Antong rap ma digogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai patuduhon ma hami manggarar. Amen. i ma rohanta martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, parguru marhasundutan jala Ama parasi roha, ndang lomo roham ia hamatean pardosa, mulak ma nian parjahat i maningkot dalanna, asa mangolu ibana, i do na pinangido ni roham. Alani i, umbahen hupangido hami, sai sundali ma tong toru asa unang mangonai tu hami. Sai sesa sude dosanami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi ma hami, asa martubu hami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Laos tabege ma bagabaga tanda parisan dosa hita. Ro ma hamu tu ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon aek sumorada, bontat do hubahen songon heta. Nang pe rara songon aek sumorada, gabe songon kapas do muse. Hasangapon ma di Debata, hasangapon ma di Debata. Amin. I ma tarsurat di Mateus 15 ayat 8 sahat tu 20. Dipasangaphon angan ni bangso on do Ahu, alai anggo roha nasida dao do sian Ahu. Laos dijou ma natorop i tu jolona, didok ma tu nasida: Tangi jala pateatehon hamu ma. Dung i didapothon angka siseanna ma ibana, ninna ma: Diboto ho do tahe na umang naung targasip angka Parise umbege hata on? Alai ninna ma mangalusi: Sipungu do na sasuana na sipungu ni damang na di bongi tani. Pasombu hamu ma nasida, angka partogi na mabitung do nasida manogu na mabitung. Alai molo na laronak manogu na mabitung, targodung do nasida buatsa. Dung i ninna si Petrus ma tu Ibana: Patorang ma tu hami umpama on. Jadi didok Jesus ma: Tong dope so marroha nang hamu. Anjak use hamu na mangaha buha do na bongok sian panganan, dung i bolong tu bulan na sodi. Alai angka na ruar sian panganan, sian roha do i, sian roha do i hehe. Laos i do mangaramuni jolma i. Ai sian roha do hehe pingkiran na jahat, pamunuon, pangapuson, pangkataion, pangapuson, pangapuson. Angka i do na mangaramuni jolma, sian i hamu jolma anggo mangan so parbudi. I do yang dosa. Martua do na songon na didok di dongan sahaporseaon di sadari on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama na sungkun-sungkun, na tumompa ngolu on. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sai i, i ma na tubu sian si Maria, na gabe-gabe sian Tondi Porbadia, apala parsangapan. I do hata na tumompa ngolu i, dipanguhuman si Pilatus, na mate tapanjang ibana di babo na sila, na tuat tu jolo ni tano, na mangolu di ari parjolo, na manaek tu surgo, tu siamun ni Debata Jahowa, na manaek tu jolo ni tano, disi ma ibana na mangolu, mangolu di tano, mangolu di tano. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala ro sian huria na badia, huria hatongan na sian angka na badia, dohot sian dosa, dohot di angka na mandok, na mangolu di angka na mate, dohot di angka na mate. Amin. Hupuji, hupasangap Tuhan Jahowa, Debatanta, Sadari on, di mana tarsurat di Psalmen bindu 22, mamungka ma sian ayat 6 sahat ro di 32. Andorang so hujahahon sian Bibel na marbahasa Batak on, pasahat ma tu naposo, asa dijahahon ma sian Alkitab na marbahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Naeng hujahahon ma sian Bibel na marbahasa Batak on, hubungan dengan asa atur sida. Asa Ho do haroroan ni pujipujianku di tongatonga ni huria na gareja i. Jalahonon ma angka bagabagangku di jolo ni angka na mangkabiari ibana. Sai mangan do songon angka na dangol jala butongan. Ingkon mamujimuji Jahowa do angka na usousoi ibana. Sai huminsa do rohamuna saleleng-lelengna. Ingoton ni isi ni portibi on ma i. Gabe mulak ma nasida tu Jahowa, jala marsomba tu jolom do songon sude angka marga ni parbegu. Ai Jahowa do nampuna harajaon, jala panggomgom di angka parbegu. Mangan jala marsomba do songon sude angka na gok uhum di tano on. Marsinjang tu jolona do songon sude angka na marsingkot ro di na martinggasan. Sai adong do pinompar ni manisia na mangoloi ibana, angka na mangaramoti Tuhan i tu pinomparna sogot. Ro do angka nasida sogot manjamitahon hatigoranna tu halak na sorang muse, paboa ibana do pasukkon. I do di angka. Di hita dongan saporseaon na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, ia goar ni minggunta sadari on, i ma Minggu Kantate. Lapatan kehidupan ma sada kehidupan baru di Tuhan. Molo tabereng ma, manjangkon turpuk jamita on, i ma di tingki harajaon ni si Daud. Ia si Daud i ma sada panahan na so diarahon jolma. Alai ala asi do holong ni roha ni Debata mangida ibana. Jala dirimang ibana pardalanan ni ngoluna. Mansai balga do asi ni roha ni Debata di ibana, dibereng ibana dalan na hempang i. Na dibahen Debata di ibana. Laos dibagabagahon ibana ma tu Debata ingkon paboaonna tu angka hahaanggiNa, keluargana, dohot tu na sorang muse, paboa na Debata do silehon tua. I ma ibana disi ala lea roha ni si Goliat marhite ibana, ibana sada jolma na metmet, hape si Goliat sada panglima na gok kekuatan. Alai dilehon Debata do gogo tu si Daud, monang ibana, las roha ni si Daud. Laos adong muse songon si Raja Saul na naeng pamatehon si Daud. Alai diondingi Debata do si Daud, jala tong las roha si Daud. Jala diangkat Debata, dibagabagahon Debata ma si Daud na gabe raja. I do umbahen didok ibana, marnasar ma ibana tu Debata, marnasar lapatanna berjanji. Berjanji itu adalah komitmen. Sarupa ma nang di hita na mangolu. Molo hita na mangolu, adong do hita janji. Contohna, mangula hita di dalananta. Hita pe songon na barang hita ulai, ro hita marjanji di Tuhanta. Asi ma roham Tuhan. Gabe na mangula ingkon pasahatonku tu jolo i. Bedangku tu Ho. I do janjinta. Molo tapasahat i, tontu las ma roha ni Debata disi. I do na nidok turpuk jamita on. Molo tajalo bagabaga, molo tajalo pasupasu sian Debata, dapot hamauliateon. Molo dison didok marende si Daud tu Debata. Molo didok dua ekspresi ni ende. Dua ekspresi, i ma panggoron sada las ni roha, na paduahon arsak ni roha. Molo sada jolma, molo tabereng marende, hita boto do songon dia, hita jolma. Las rohana berarti adong hatuaon berhasil saudara, manang dapot angka na hona cita-cita ni rohana. Boi do hita lanjut di saat ini. Jadi, boi hita muse sahat marende, boi hita marsak anakta i, inanta i. Alai ende i paboahon tu Jahowa, asa Jahowa na mandongani ibana. Jadi, amang inang, molo tung hita berjanji tu Debata, ndada na pabanggaon dirinta hita disi, ndada na paboahon na jauh denggan di ala ni gogonta. Alai na paboahon tu donganta do hita, bahwa hita boi berhasil ala ni Debata, ndang ala ni gogonta. Molo hita halak Batak, hita na jumi, mulai sian na metmet. Songon iba rupani, ingot dope i, natuatua niba berjanji tu Debata. Molo lulus angkon sikola, naek kelas anggena, mamotong do. Jala didok do iba, molo lulus do ho, naek angka i, mamotong do hita. Jala didok muse, ala do hita i, toho do i. Boi do hita mangulahon i, tarlumobi hita halak Batak Kristen. Tongtong do hita pasahathon pujian syukuran manang pujian hamauliateon tu Debata. Tarida do i sian pardalanan ni ngolunta. Holan panik hita di gareja on pe, tarbahen pesta botigon, pasahathon pujian syukuran hita, nunga dilehon Debata hita hagabeon, hasehaton, dohot dipasupasu jolo di anakta. Suang songon i ma hita, holan naek anakhonta, tamat sikola, hita bahen pujian syukuran, sahat tu na terpilih, na malua, tongtong do halak hita Kristen pasahathon pujian tu Debata. I ma na umtubu di rohanta holong asi ni Debata i. Jala diajarhon do hita asa tongtong hita marlas ni roha pasahathon pujipujian tu Debata. Jadi, amang inang, molo di pardalanan ni ngolunta, tung sura pe angka anakhonta, talu di na mambuat karejo, tarama, apa, PNS, parjolo nunga na pasahat pujian tu Debata, masuk do hita asa dilehon hamoraon di anakhonta. Alai molo salapotna dope pos rohanta, tongtong ma tapasahat pujianta tu Debata. Asa Debata na patulushon sangkap dohot cita-cita ni roha ni anakhonta i. I do diondolhon turpuk jamita on tu hita. Asa tongtong hita marlas ni roha di pardalanan ni ngolunta songon si Daud i. Si Daud langsung dilehon imana di rohana, ingkon hupaboa Tuhanku angka pomparanku, ianakhonku, sahat tu angka keluarga, bahkan tu na sorang muse, ingkon paboaonku, Ho do siganup tua, siganup sangap di hami angka na porsea di Ho. Ingkon boi hita amang inang songon si Daud on, tongtong hita marpos ni roha di pardalanan ni ngolunta. Tarida do i sada ende, boi taboto sada ende, taboto ise komponisna. Taboto muse i, laho i do mambahen hita tu dengganna. Alai boi halak Kristen mandok molo ende pujian tu Debata. I do parlu hita marende tu gareja on, marende hita pasahathon pujian. Alai ende ndang holan pujian sambing. I do ambahen diajari di Psalmen 33 ayat 3 i, ingkon tapasomba Debata marhite ende dohot sarune. Jadi, di hita amang inang, hamu anakhon nami, molo berhasil pe hita, hita patuduhon pe, ala patuduhon, ndang patuduhon sian hita pe roha. Patuduhon, pabanggahon diri di Debata i. Tarida do i songon ende inanta Maria Kamis dohot inanta Agabe. Tongtong ma puji Debata di pardalanan ni ngolunta on. Ai ndang haluaon bani asi ni roha ni Debata. Jala didok muse nang di Agabe, ingkon pasahathon Debata do hita, ndang dirinta sipasahatonta. Jadi didok ende i sada jamita do i di hita angka dongan Indonesia. Alai unang asal marende, jala unang asal ditatangihon. Molo hurang pe lagu i, sian lirik ni lagu i, dohot pe lagu i ende pujian na pasahathon Debata. Jadi i do amang inang, di halalas ni rohanta di sadari on, tongtong ma hita marende pasahathon pujian tu Debata. Jadi ende na baru didok, ndada ende na dipatongtongu manang goar ni Karma. Ia ende na baru do, nang pe ende na lama i, molo dipaendehon sian ias dohot bangga ni rohanta tu Debata, i do ende na baru. Ndada ende na baru i, molo harani ende na baru, ende na leleng i. Gabe ende na baru i, molo taendehon na muji Debata di bagasan las ni roha. Jadi i do amang inang, di sasuan turpuk jamita on do hita, asa tongtong hita paboahon tu donganta, paboahon tu keluarganta, ia hagabeon, hasangapon, dohot keberhasilanta i, boi tapaboa be ndada na patuduhon dirinta hita disi. Alai na paboahon, asa diboto donganta i, asa diboto keluarganta, asa diboto na humaliang hita, Debata do na mangalehon i tu hita saluhutna. Amin. na denggan dohot na sanggup sada manjou. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, dengan nami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparsaehon hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni sipanlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami dilehon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala asi ma rohana tu hita. Dirompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala dipasahat ma damena tu tondinta be. Amen.